Тәкір! Қатардағы жауынгер Қожа Ахмет! Бей! Маған кел! Топ бар! Ұлан капитан Мырза, қатардағы жауынгер Қожа Ахмет сіздің бұйрығыңызға келіп тұр! Сізге әскери міндетіңіз абыроймен атқарған үшін, және оқу-жаттығуларына көрсеткен табыстарыңыз үшін алғыс жариялаймын! Қазақстан Республикасына қызмет етесің! Тапқа тұр! Топ бар! Жетпес далам, ел жетпес елім, арнайды әнім, жауынгер олым. Жау шапса саған, жас жаным құрбан, о далам менің, о елім менің. Қазақтың елім.